Le port de Tigzirt. Voilà. C'est le port. Le port de Tigzirt. Azul fell-awen. Meɛna ufiɣ-n ara akk teflukin ass-agi, axaṭer yella waḍu s waṭas. Voilà. Tagi d taflukt. Hina diɣen. Aṭas n twaculin i d-ileḥḥun akka ar dakini. Akka. Malheureusement, le gazon ur t-swayen ara, c'est dommage, c'est la seule fausse note i d-walaɣ dakini. Ayen nniḍen yelha, kecmen yimdanen, libre, entrée libre. Cfiɣ la dernière fois i d-ruḥeɣ ttxelliṣen, ass-akini ulac, c'est bon. Tanemmirt.